call sun lu hi conflict onga botanical name mi Phyllanthus acidas ania mi a common name a hianin star gooseberry te aranelli gooseberry te anti a chona family hi Phyllanthus ania mi sun lu nen hianin family khat ania kan rama po hian a thadu ve hle a ko sun lu hi thurviawa sun lu ang bukin vitamin C a pai tha a sun lu ang ro chuanin vitamin C hi ava pai tam lo thunga emi taksa thi sel na tan te le nat da enkol nan te hian emi ko sun lu hi ara te le ana te po hi man na hi om nual maya chuan chuk te po chu kan soinga thil pai te ne ko sun lu hian in hemi real ti chak thei real ta na tha mi dietary fiber te pai tha khop maya vitamin C pa ka khanin emi calcium te iron te emi phosphorus te heng hi apai tha a chuan vitamin iron vitamin B1 thiamine te niacin te B3 chuan B2 riboflavin te carotene te ascorbic acid tian te ka paya e ba ka hianin plant compound kan ti flavonoids kan ti ang chi te phyllanthusol A te phyllanthusol B te amirin te le norbisabolan glycosides tiang te pai tha a ko sun lu hi hemi ekhal tan hian a tha a ekhal chungchang constipation an tia video te pok siam to a chhana zir khanin enkol ne te pok adang ve thei hemi tuisa ti mayang on no chan ve a hianin hemi ko sun lu den som hi a tui hi thir fian te khat le khoizu thir fian te khat nen tel ela hei hi ni kata voini internet tha a hemi ekhal tan khan wan ko sun lu hian in hemi zun te hi ti tam theya hei wang hian in zun kong ti finance te pon ko sun lu hi tha a so ko sun lu hi hemi vun thak a te po hian in hemi anna anwai som wa tui mo teng kha an bel mai thina arngeng ta tu tha a in hemi ru se en kol na te po hianin ko sun lu hi an mang ve thin bokani ko sun lu hi hemi om na khu kan ti te hemi thoha kan ti te po hi ati je om theya hemi man dan ber chu ko sun lu pum sari le hemi purun sen alian bak lo te mayang hemi pum ni hi hemi rot som ila hemi hi tui no ni vela hianin kha chum so cher tur ni a kha kan thli fi manga chu no chan ve in ni khata voi ni in thin tur ni chuan hemi ko sun lu ara aba ka hianin hemi ko sun lu hemi azung hi chhumila khami atui hu te po hi a hip theya chuanin khami achum tui azung chum tui te po kha a in the bokani chuan ko sun lu hian hemi cancer nat na dolet theina hi an heya cancer nat na te po ati je om theya hriat ani cancer ka ti dam angan ti kher lawania chuan ko sun lu na hemi hianin hemi inflammation kan ti mai taksana le wung te po hi ti je om theya chuan ida kan soyang khan ana chum tu yang te po kha ara e te pon neng chu bp sang tan te tha a bp te po atin hiam theya e ba ka hianin ko sun lu hi hemi zun thum tan hianin a tha khop maya thisena blood sugar level hi atin hiam theya chuanin hemi kan ril bo in insulin asiam chua te po kha apuya hei ba ka taksa ina sugar thisena thum om tiang aman tangkai thena te khanin emi ko sun lu hi a tha a ara ni chedanga soyang khan ara an ei ba ka khanin ana chum tui te po kha a in theya in ana chum tui te hi in ti che na te po hi a tha a emi ko sun lu na chum tui in hian in hemi taksa in ti cherna konga bin puya thau che te po apui the pokani chuan ko sun lu hi emi khosik te po hi ti je om theya tin taksana na chhona ang te po thoka emi ru se na te po hi ati je om theya
chuanin ko sun lu hian in hemi natna hrik dolet theina virus ba ka bacteria dolet theina ania in natna hrika chuan E. coli kan ti te in staphylococcus aureus kan ti te hetian natna hrik dolet theina po hi ani bokani in ko sun lu hian in hemi hian thin awenga tur laka thin poi aweng theya chuanin hemi tur ti khan hemi zoo te mo damdawi kan thil ei tiang thil thalo hrang hrang khatian laka khanin thin awenga tian ta kat taksa tanga pai chhuah hi apuya chuan antioxidant activity ania antioxidant chuan soi tawng khanin natna ben vonte tian laka taksa veng the khania chuan anti inflammatory anti boka hi chu taksana le vung kan ti hrang hrang khatian laka khan taksa aveng theya tin chena soyang khan calcium le iron te apai thada wangin ru hrisel na tian te na tha a chuanin thi sen ta cham tan te pon ko sun lu e thin kha a tha boka chuanin kan soi fo thi sen a thau chetam cholesterol sang kan tiang te pawh khanin ko sun lu hi a tha a heba ka ko sun lu hian in hemi kan nat na veng him tu khol kan immune system hi ati chak the bokani ole khang kha ko sun lu thil pai te a that na te kan sui thei tlem chu de te se